Espejo, jupaxa provincia José Manuel Pando uksa tuqitarakiwa, Santiago de Machaca uksa tuqita. Hermanos Silvestre, kamisaki, arunt'asiñäni, aski suma jayp'ukipanay, walik, hermano. Buenas tardes. Buenas tardes, hermana, no sé, sutim jani. Carla. Hermana Carla. Jallalla, hermano. Wali sum aka Radio San Gabrielan katuqt'apxista, verdad, akan democracia utji, jiwas arst'asiñataki, jani nayra utjkän derechampix, q'ala coartata, jani akarus jutañjamäriykänti, hermana Carla. Walik purt'antax, hermano Silvestre, jallallt'atätaw jumas akar purt'anitamata, wakisiw arst'asipxañanakasa, yaqhip pachanakax amukiw utjäwi tuqinakan ist'apxaraktan, jan arst'asipkaraktanti, pero arst'asiñan ukakiw inas yaqhip pachax ist'ayascharakiñän, hermano Silvestre. Sí, hermana Carla, naya arst'awañ munta, janipiniw walïxit jichha tiempo, hermana. Taqi kuna wali karupinïxiwa. Ukat gobernantenakaxa politicaruki dedicasipki. A ver, hermana, anchhita sasta wali nina aqtäwinakus janiw ukas importkiti. Jupanakaxa politicar vueltampi mantañ munaski, gobierno candidatayañ mun, uka mentalidadnïpxiw gobernante, janiw importkiti. Uka kulirañjam, hermana Carla. Wali llakisiñjamaw, hermano Silvestre, kamachañänisa, kunjamakis yaqhip pachax inakipin, usuratakipin yaqhipanak jikxatasxtan aka politicampi. Ukhamapï, ukat naya arst'asir jutawayta, hay veces jan khitis ist'kistaspat aka radior juttan jasikir hasta campo ist'istu, mayormente jiwas clase jaqinaka Radio San Gabriel isch'ukipx, yo soy de provincia José Manuel Pando, uksan Radio San Gabrielakpin isch'ukipta. Ukat na políticxat arst'awañ munta. Adelante, hermano. Jichha janipiniw walïxtanti, taqi kuna karu, jani na politiquerokti, na trabajojampi qamta, no me gusta. Politiqueronakax yaqhawa, ukat nayax siemprepini al hermano Evo Morales nayax alabasta. Uka gobiernopanxa 14 años había estabilidad, no faltaba 10, nada faltaba, había dólar. Uk sapxi feriana, na ferian aljasna, ferian aljasirna, que vuelva Evo sapxiwa. Taqini jani Arce Catacurar uñkatañs munxapxiti, porque ukataq subiwaya, no dice nada, hermana Carla. Llakisiñjamawa. Janiw hasta pata kaxsañäni calle tuqir mist'ataxa, kuna alaqt'asiñjamäxit, 100 bolivianox 10 pesomsatjamakiw, ¿janicha? Oh, jani alcanzkiti qullqi. Claro, gobernantenakaxa, expresidente 22.000 gani, diputados 20.000, ukanakax alcanzi, ahora jiwasasti ni 1000 bolivianos ganktantix, ukay wal afecta 100 bolivian, 10 bolivianjamakïxiw. Ukhamaw. Ukat jichha churu convocti Juan Carlos Huarachi, uka caduco, 7 años está ejerciendo en la Central Obrera Boliviana. Ukat kunjams jaqinaka mayt'asippa churu multifuncional saraqapx, hasta Plaza Murillo mantapxi. Plaza Murillo wali jan mantañjam, wali resguardatari, pusi esquinpacha, pusi esquinpacha, libre siw, utaparjama mantawapxi churna, Radio Integración informarkiri. Han entrado como a su casa, siw, ukat gobierno llunk'itunakapawa. Ukat facilaki mantapxix. Uka chitakuna churux nayajistxa, uka marchaxa, chitakunakan marchapawa, bolsillonakap cuidapkïkunaka chur march saraqapx aynacharu, na uksista, akan puri Juan Carlos Huarachi, 8 años, caduco chixay, kunjams jaqi kasupach, pä marakïchixay kuna cargo lurañax. Cargo lurañax, pä marakïchixay. Ukat lo mismo, Marcelo Mayta, aquí de la Cor, aquí del Alto, otro llunk'u del gobierno de la alcaldesa Eva Copa. Wal jiwasanak contra, bolsillo parkïkwax Veleja. Ukat Radio anchita armat Ricardo Hidalgo, anchita hermana neutral, jani jumax politicar mitistat. Uka awkisituxa naya saparminti 4 de la mañana, no sé kuna radiosa dueñopa jiwxiw, ¿no ve? Ya. Se llamaba, ese Ricardo Hidalgo, wali Evo contrapini parli, no sé, los periodistas no deben prestarse así, tienen que ser neutral. Jupax Evo contra, ukhum parli, ukat Roberto de la Cruz, otro que era dirigente aquí de la Cor, ahora creo que ya es abogado, ukhum contrarki, ukat chitakunakawa, Ukat de gremial, Rodolfo Mancilla, 30 años está. Caducurkïchixay, ukat kunjasak ukarus kasuñäni, khitis mayt'asispa, uka dirigente chitakunaka chhurux, marcharux saraqapxi ciudadarux, hermana Carla, uka policianakaxa inas vacacionot sarawayxapchi. Ukhamapi, ukanaka colerañjam, ukat jilatanak naya ruwt'apxirisma. Hay veces jani informatäktan suma, hay veces rat istan ukaki informasiraktan, ukat na jilanaka ruwt'irista jan engañasnat aka politiqueronakamp, politiqueros corruptos son, caducos, uka dirigentenakax. Por ejemplo, Román Loaiza, uka awkisito, yo soy fundador del MAS, ukat awkisituxi ukaxa, q'ala awki, más bien, jupa uwikasiskañpan cementerio, kawkhichaqarus mantxa, sigue se está metiendo a la política, ukanakaw colerañjam, hermana Carla. Walikiw, hermano Silvestre, uka arunakas ist'atapan, yaqhipachaxa aynacht'ayataw jikxatasit uñjasipxaraktan, khitinakas jakasiptana canasta familiar uka jilxatatapata, irnaqäwis jan utjiti, aljasir sarasistans alas jan utjiti, wali karuxarakni, aljt'asiñjamax ni ganancias utjiti, wali llakisiñjamaw, hermano Silvestre. Ukapi nanaka, por ejemplo, wali afectatätan, yaqhipax suxta wawitan, phisqa wawitan, ukhama familiat, aka gobernantenkasti, uka politicaruki directo, jani kunas importkiti. Ukaw colerañjam, hermana Carla. Walik, hermano Silvestre, walikpin purt'aniwaytax ukhamat amuyt'iri, jallallt'atätawa, purt'asinkakïtawa, arunakas ist'ayasiñan saraktan, hermano Silvestre. Sí, hermana. Gracias, hermana. Muchas gracias, hermano. Mayan past'anirki, hermana. Walikiw, hermano.